Komisaun F Parlamentu Nasionál husu ba governu kontrola empreza ne'ebé fornese hahán ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba hahán balun liu ona prazu. Tanba bazeia ba observasaun husi Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómiku, Sanitáriu no Alimentár, AIFAESA, ne'ebé identifika hahán liu prazu, nune'e mós ai-fuan balun la merese ona atu pasiente sira konsumu. Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, husu ba governu atu kontrola kompañia sira ne'ebé fornese hahán ba pasiente sira iha Hospital Nasionál, atu labele fó risku ba pasiente sira-nia vida. Nune'e Prezidente Komisaun F, Maria Barreto Gorumali, sujere ba governu atu kontrola kompañia fornesedór ai-han, atu oinsá mak bele prepara hahán ne'ebé kualidade ba pasiente sira. Ami haree katak AIFAESA komesa halo ona vizita ba ne'ebá, i ami espera katak ne'e, AIFAESA mak hatene bele kondisaun hahán ne'ebé mak iha, kuandu ai-fuan, mós modo, latarias balun, temperus balun ne'ebé maka liu prazu, no mós kondisaun dook, ha'u ida-ne'e irregularidade ida ne'ebé maka kompañia halo kontra kontratu ne'ebé mak entre husi kompañia rasik ho Hospital Nasionál Guido Valadares. Entaun, se ida-ne'e mak akontese duni, ha'u hanoin, rekomenda ba iha governu, liuhusi Ministériu Saúde ho Hospital Nasionál Guido Valadares atu toma atensaun ba ida-ne'e. Se kompañia la merese, entaun bele haree fila fali tanba fim de ano ona, i inísiu de 2025, bele haree fila fali kompañia foun ne'ebé maka prepara hahán kualidade di'ak i tuir nesesidades pasiente sira ne'ebé maka bá iha ospitál. Enkuantu Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri nu'udar mós membru Komisaun F haktuir, bankada opozisaun sempre levanta kestaun ne'e iha plenária, atu governu bele tau atensaun sériu ba asuntu ne'e, garante hahán ne'ebé nutritivu no kualidade ba pasiente sira. Fulan hira liubá ha'u kestiona ona, ha'u husu atu fó atensaun ba hahán ne'ebé fó ba pasiente sira iha ospitál. Tanba ha'u rasik bá vizita pasiente balu i haree katak hahán momentu ne'ebá ne'e la preenxe rekizitus nutritivus ba pasiente sira. La'ós problema dehan be hahán importadu ka hahán lokál. Maibé problema tanba kuandu ita fó hahán ba pasiente, depende ba pasiente ida-idak nia moras. Tenke haree vitamina no saida mak presiza husi hahán, mak prepara hahán. Maibé ida-ne'e la akontese ospitál. I momentu ne'ebá mós ami iha fiskalizasaun Hospital Nasionál, ha'u levanta ida-ne'e ho diresaun ospitál nian. Maibé responsavel ba alimentasaun, ba nutrisaun iha be ospitál momentu ne'ebá mós be hanesan defensivu loos, lakohi simu krítika ida-ne'e. I ha'u hanoin ho AIFAESA nia be identifikasaun ne'ebé halo agora ba produtus ne'ebé liu prazu, importante tebes atu diresaun ospitál fó atensaun liután ba problema ida-ne'e, atu bele hadi'a, atu garante katak pasiente sira iha hahán ne'ebé dignu, no hahán ne'ebé nutritivu, no ne'ebé sira presiza duni atu sira bele di'ak. Ida-ne'e tenke haree ba kontratu, se la kumpre ho kontratu, tenke haree sansaun ne'ebé iha. Maibé importante liu maka jestaun ba ospitál mak tenke hadi'a duni para atu garante katak ida-ne'e sei la akontese tan. Aleinde ne'e, hahán ne'ebé la iha nutrisaun, pasiente sira iha Hospital Nasionál mós dala barak liu pasiente sira konsumu hahán importadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.